môn chụp chụp nơi phim ít ta miền ca ca tập tập kết được một ca to và kết bỏ từ lên bàn hà mình cũng được. Môn năng chơi sầm nú xôm cầm thay bằng cung chấm po và chôm bay này bên trái rồi chỉ ra tận ắt đông ắt đông ra xa không lộ đây sẽ đây cửa rộp sọc sọc cả xôm cầm thay bằng cung chấm po sầm đại bia mà hà sang bia chẳng biết cái nào sầm đại bia sang khi này dụ sang khi này dụ rồng bia mê cồn bia nô cồn bia đại chư cồn bia cháu atika bia thê ra nô thê ra cửa rộp rong tiếng o đôi sẽ đây cửa rộp nâng đôi sẽ đây cọt trang xôm chấm ran po sầm đại trong nơi ông mà cha ai giờ đom lục chủng tiêu lục lục sợi đến những cái nhà phật ông tiếng bắt đầu bò để sát mà ha bò để sát tiếng o tiếng tu tiếng phật hệ chiên ở chạ campuchia nâng tu tiếng sọc lục đòi sạch đây sơn lan rập an đòi chơi chơi bổng phật khôn ông thiệt thổ đòi khôn ông về lì rệt trai ni nhóm cả nhà tham hiệp có đôi chia một con mà cha có bỏ ông chẳng o chia cả nặng cam ca chẳng sơn thì sơn và man chia chiêng mà rồi nè hay nè chẳng o khnien đi sơn tài ăn miên ca ở sông tô sơn tài ca tốc mình sóc chất chỉ mỗi nương lô chấm tiêu xiêng chẳng hề pi pa nhà ha chùm luôn quan khmer nơi bờ tây chụp phần ไอ้ วัด นี้ ปกรณ์ម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់ពិតជាធ្លាប់បានស្គាល់ពីព្រោះបានចាប់ផ្ដើមកសាងតាំងពីថ្ងៃទី2ខែ9ឆ្នាំ2017បរិច្ចាគដោយជំទាវហេងជាការពិតហើយវត្តនេះយត់ញោមគិតមើលយត់ញោមបញ្ជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់គាត់បានវេប្រគេនព្រះសង្ឃក្នុងកាលនោះ ដែលមានសម្ដេចព្រះឥន្ទ្របណ្ឌិតថាខ្ពស់ហើយវេប្រគេនព្រះសង្ឃតាមបែបបទពុទ្ធសាសនារួចរាល់ហើយអស់ហើយហើយនិយាយពីរឿងវត្តនេះបន្តិចនិយាយដោយសង្ខេបចុះកាលពីគាត់ទិញដំបូងអាត្មាភាពមានវត្តច្រើនហើយគាត់ចេះតែនិមន្តអាត្មានឹងទៅអាត្មាភាពប្រកែកថាមិនព្រមទទួលទេវេលាម៉ោង 6:30 นาทีอาตมาមកគេហថានគាត់ថាមិនព្រមទទួលទេចេតាច់ខាតព្រោះមានវត្តច្រើនហើយប៉ុន្តែគាត់ចេះតែប្រកេនហើយគាត់អះអាងថាប្រសិនបើព្រះអង្គពុយមេត្តាអត់ទៅទេគាត់នឹងមិនទិញវត្តនេះចេតាច់ខាតនេះជាការពិតហើយដល់ក្រោយមកទៀតដល់ថ្ងៃធ្វើពិធីសម្ពោធឆ្លងនៅថ្ងៃទី 2 ខែ 9 ឆ្នាំ 2017នេះគាត់ក៏បានរក្សាតាមពាក្យសន្យាប្រកេន ដល់អាត្មាភាពព្រះទេវសទ្ធាពុយមេត្តាព្រមទាំងគណៈកម្មការប្រសង់ចំនួន20អង្គសរុបទាំងអស់ចំនួន21អង្គហើយតាំងពីពេលនោះមកវេនឹងមកតាំងពីគាត់ជៀវមកគាត់ក៏មិនដែលជួយអីទៀតដែរគឺថាទាំងកឋិនទាំងខ្ញុំបែនទាំងស្អីទាំងអស់គឺពួកអាត្មាភាពនេះគ្រប់គ្រងអ្នករៀបចំអ្នកដឹកនាំ ណាពីការរៀងគៀបប្រសង់គ្រប់ព្រះអង្គនេះដែលលោកខំមកនេះគឺមានពេលខ្លះព្រះអង្គខ្លះជួយមួយខែ5ដុល្លារមួយខែ10ដុល្លារមួយខែ3ដុល្លារផ្សំគ្នាដើម្បីយកទៅបង់ទឹកបង់ភ្លើងពីព្រោះថាបង់ទឹកបង់ភ្លើងនៅជប៉ុនគឺថ្លៃណាស់ចុះហេតុអីបានធ្វើអញ្ចឹងព្រះអង្គពីព្រោះអាត្មាភាពបានទទួលជាមួយនឹងលោកជំទាវទៅហើយដូច្នេះយើងជាអ្នកទទួលខុសត្រូវទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយត្រូវតែមើលការរឿងហ្នឹងឲ្យមាននិរន្តរភាព រហូតដល់ទៅបាន4ឆ្នាំ3ខែនេះតាំងពីពេលនោះមកពេលនេះធ្វើឲ្យវត្តមានសិទ្ធិរភាពមានសម្ព័ន្ធភាពញ៉ាំងប្រយោជន៍ដល់សាធារណជនជាពិសេសគឺជនជាតិខ្មែរយើងនៅជប៉ុនទាំងអស់បានចំណេញប្រយោជន៍ច្រើនបានធ្វើបុណ្យធ្វើទានរហូតដល់មានពេលមួយនោះកាលពីសម្ដេចទៅមុនកូវីដហ្នឹងប្រសង់អាត្មា 4 អង្គក៏បានទៅទទួលសម្ដេចដែលជួយនាយករដ្ឋមន្ត្រីផងដែរគាត់ទៅប្រទេសជប៉ុនហ្នឹងអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីសម័យកាលញូវយ៉កអញ្ចឹងហើយអញ្ចឹងហើយក៏មិននឹកស្មានដែរថាប៉ុន្តែវត្តនេះសូមចម្រើនពរថា
ăn từ về bờ kênh hơi ăn từ xây hơi từ ngon nắng cứ mình ban thời chúng mua bị quật nắng máu chúng mua xong đi chẳng hơi tham phiền nắng vô ai cả xa từ ngon nắng một tốc phải chia ban phẩm bảy khé đại xa tham phiền từ khmer phong chụp pon phong ai phong chân tứ của bạn tục ai cả xa có vô ai cả xa tục phải nhá tục lục rùa để xây này giấy thi đại chia cả nặng cầm cả vì đau này chẳng à đào pel rương này để cắt lăng chứ cắt lăng vì mong pi lục rùa để xây này nâng giấy thi này อาตมาภิพออยกันปัจจัยอาตมาภิพออยกันស្អីទាំងអស់ហើយទាំងបងពុនទៅបងតាក់គឺបច្ចัยអាตมาភិពបានពីប្រសងគប់អង្គក៏ដូចជាញាតញោមពុទ្ធបរិស័ទក្នុងសកលលោកបើគិតទៅពីពេលនោះមកទល់នឹងពេលនេះបើគិតថាថ្វាយចំណាយអស់ជាង 20,000 ang khluon miên kun sambat kla chăng tới ang chum tiêu tục chất mà ôi pi nẹ pdai propon con na vi sot tana kam tha yo pkai bat mao ba mchăng kia at sok chất leng yum leng srai bau khluon pun atma lampa choh lang mndang sai te prab mo chum tiêu ta 3 4 ngai me nai chum tiêu lot khvauk mo a dai bokol bekin lok na leng ngơ pi deik mo khvauk phlech khluon o nai chmuh anh da o lok tiêu chmuh anh da me si khvauk chmuoy nang samdaich phong ta bat a ka dal ong bchum no chăng miền ạ phía kỳ tiệp bay đi về đường tràn chăng nữa anh ấy để bị xì lưới này hay xôm bị chẹt để dương mà băng luôn dương ở màn này ở tập ram rồi hà đô pi pon hay đi dẹp phía chợ buôn chăn nam ta ở phần màn mơn bờ hay ta này đặt nom na mình thôi bị sao tận cam nô về tàu mà chăn nam bữa tham mà khai nó quạt được tham ăn này mà khai bị chôm một đòn riêng ra ngay tì mùi đã bay riêng ra pi ca chầm này riêng ra pi ca chầm nô bị prup bị chay chăng đi mình bên chưa bị chay được bao សាធារណជនមិនមែនជាបច្ច័យឯកជនទេមិនមែនជាបច្ច័យបានពីការងារទេញាតញោមទាំងអស់យកមកប្រគេនត្រូវតែមានចំណុចចំណាយច្បាស់លាស់នេះអាត្មាគ្រប់គ្រងវត្តប្រាំបួនហ្នឹងអាចតែតនមានផ្លាស់លុយមួយណាទេអញ្ចឹងដល់ពេលឲ្យគាត់កាន់តែទឹកនឹងភ្លើងកាន់បច្ច័យប៉ុណ្ណឹងក៏ធ្វើមិនច្បាស់ដែរដល់ពេលគេប្រជុំតាំងថាគេដេញមានណាគេដេញគាត់ឲ្យថាយកវិក័យប័ត្រមកតែប៉ុណ្ណឹងដល់ពេលមានអីជំទាវលឺអញ្ចឹងអូលោកនឹងចេះ លេងទៅសញ្ញាមួយថ្ងៃផងដេញបិទលោកហ្មងពឹបហើយបិទនឹងអាត្មាចាំមើចាំមកពីខែអ្នកណាចងនៅនោះស្រ័យសំអុយដោះស្រ័យគ្នាវិញមកអត់ទេគេលើកលើកលេងតារាស័យអាអ្នកដែលដើម្បីការពារទង្វើអាក្រក់របស់ខ្លួននោះថាលោកជំទាវយើងឈ្នះហើយមិនបាច់ទៅតវ៉ាជាមួយលោកនេះលោកអស់នេះគ្មានដឹងអីទេពួកអត់មានអីទេពួកយើងធានាមកទេទី 1 ដបប៉ុន្តែដោយសារយើងរវល់ហ្នឹងបុគ្គលឲ្យគណៈកម្មការទៅគាត់គេនៅនឹងទៅហើយចូលយើងវត្តដបនោះទៅនេះផងទៅនោះផងມັນបុគ្គលឲ្យគណៈកម្មការគាត់កាន់អាងគាត់កាន់អញ្ចឹងអូលោកជំទាវអត់អីឈ្នះហើយយើងដេញលោកនឹងចាញ់ទាំងអស់ម៉ែព្រោះអញ្ចឹងឲ្យដេញសួរថាតើមានកំហុសអីលេងលេងមកចោតលោកស្រីឲ្យតរោនៅឯណាប្រទេសជប៉ុនស្រាតរោនៅឯណាពួកឯងមកស៊ីផឹកមករួមជ្រៀងឲ្យបោះកំប៉ុងចោលឲ្យទៅជួយដូរគ្រងជួយដ
tốt với miền ở đây thà rương đây với mình pet đó với mình phải bây giờ vậy ta miền ca ấy ta miền bờ sen tập hiệp ấy ăn miền thế chẳng chẳng hai bạn bạn lục chủng tiêu tăng về nâng máu bên ấy quất chủng mũi nâng lực ta nâng ạ bố bố đã lục xe lên nhà bậc kê là tham á buôn chân nam hơi bốc ta bậc kê xong này vô ông trên hai bậc kê này anh ta đã lịch hết anh thích cho bậc kê ông nâng mũi tiết lên nhà bay phía kia buôn phía kia pram phía kia vật mũi nó hà mà chạc kia nơi chẳng ngô nế ai cho phía kia tìm mũi nơi chẳng ngô nế mà cho cha phong à lớp thang chân thì cho ai na ai thì cho ai mà này dễ cho ba cho mũi đồng phía kia tìm mũi sân lên nhà phía kia tìm mũi mình cho ba đây phong lên pop ai nó pop ai nó thấy ôi thơ mình đấng lên bình chia ai ở đây nhà con trao ta để xây lục ta để xây để tha để xì lui mấy mình nó xì lui vót hay việc đại khai ba thế chẳng cái việc đại khai ba thế chẳng bên ấy bình chia ơi tớ cắt sau tớ cắt ấy tớ
tớ đánh bà xong thơ ba bà xong tớ cắt tớ cắt lương. Đã bà xong tớ cho bà xong tớ ăn tha dương tớ tớ. Để tha dương nâu tớ vọt tớ mên tớ nà dân ăn bà xong ăn cả nạ cam ca nâng ấy. Đã bà bà nâng cắt tớ cắt lương khí ơi bà bà thơ ba bà xong. Rốt đó bà xong bì ông nâng rốt chênh bì vọt. Đói mình bà mặt. Ôi bà tông mà tiết bà xong bì ông tớ cơ rơi nà ôi tớ bà chôm con để thơ bà xong tớ nạ cam. Có mình prôm đấy miền rường. Hãy thả bà cất mà cũng vô bà xong chia bà mốc. Tôi chia bà xong à cỡ dân nào. Mình chết đơn dân nào là nguồn dân nào có chia bà xong đây. Là ôi chương ở lúc. Rồi bà rôi rồi bàn đồng. Hãy đây. Nè bà xong chia xe bân đồ bà bốt bò sạch. Lâu dân cực mơ thả bà xong à cỡ đi. Cô đơn là sẽ liệt bằng chú bố khẩu hình tích về khỏi đây. Ây cho dân đau cho lạ bài cho phùm xe ra nhì ôn bò mà phải buôn mau nó mạch đây. Nhưng mà bà điệp cho môi bà xong rồi bàn rồi mơ nó. Đôi mình đây chẳng bà. Ất vô làm bì bà xong, tôi bây giờ bà xong nâng xa mình đi cả đời. Ây nấu quất thì môi bà cháu thì cá. Tôi bây giờ bà xong mình chết cả đời cả. Bà xong, con bà dừng dừng rộp rồi rộp bàn đồng. Chân trao ý lúc thôi chia bà mốc. Ây dừng tư, mình trông tâm mình chân tí. Mình thư bà mốc hãy lấy mà. Đấy. Ây. Dịch cho dịch cầm dịch nằm bà thông ở thầm hạ. Lấy ăn lúc thờ lúc lan vọt. Lan vọt này sẽ làm đi. Ngày một tuần đi. Khá nó ở lớp nữa. Đi buồn cho nam bay khai nè. Mên bay mong thế nè. Này dịch nhôm bị chìa bột bà sát nhôm chìm tiêu như vậy cho bà bà. Cô mình dây thơ chở rắc cực lệch. Thơ bân bà nâng hơi. Chắc đau tập đi tập đá. Thơ mai ở đây lai ở đây. Top to cho bữa nương lúc chìm tiêu thế. Bạn là ngày nay tham mà đo, tôi hay đấy lúc chìm tiêu được muốn là tham mau thế na, ta bọn muốn mau, bỏ chăng mau. Nè cổ khơn tiết, hay lúc na. À tham bua chìm sam sập sam đây mà tha là o chương nhôm chìm tiêu, tha nhôm chìm tiêu là o thì cho. Bởi con tha, là tham bịp thiệp mấy nhá, bỏ chìm sam sập sam. Liệt bong tiếng lai tiếng buông ban vật phẩm buôn là phần năng tiêu ăn miên ban ấy thế. Hay ở đây được không to xú đấy, miên ban vật nhôm chìm tiêu nó vô một thôi chia cam mà xịt bọt tham. Dùng một lụa, dùng một đô xây thế, cứ chia được bọt xong. Bị bố, nè, dân nhóm cất mơ mơ tha. Cho thả thma nâng này, làn vật vật phẩm buôn, vật thma vật đọc đấy. Vật đọc mùi, vật đọc bì. Vật đọc mùi, vật đọc bì, vật hơi nâng ạ thma. Tờ nơi nà tiết mơ tầm này ai nhưng mình cổ phong. Cả bàn tay bàn bà kênh hơi, tờ tuôn hơi. Nhưng á, tờ tuôn hơi, thma phiếp tờ tuôn phát. Đồng năng ơi, cả nạ xong, Phật Sát Sanà Campuchia. Hãy chẳng hãy sao mà đã thắng cả bà kênh xong đi, bà kênh xong đu. Vô lê hơi như vậy của họ và cách bằng khôi khuôn anh. À khuôn anh cho nó ruộng. Và bằng nâng hơi nâng nôm chào nôm côn nôm mai nôm ơi khăn lô tiết. Này à thầm ác. Mà tò bà này ọt mên thế ná. Nhôm chùm tiêu xiêng sọc hương. Quạt ơ xong tôi quạt lõ ná. Côn chào tăng ốc quạt lõ ná. Miên ta chùm tiêu hình mối tiết để thôi khôi đăng nè. À thầm ác phép à phê tôi ôi mắt đọc bi khai quất. Ọt hiên to như vậy mối nhôm tiêu thế. Ôi côn chào to bằng tích bằng tôi tay bằng nó. Bạn này nhôm chùm tiêu khuôn ai nhé. Một đong hai một đong tiết mà rồi đong mà quần đong. Nè cho nó ruộng tầm này anh chứ. Còn ai bạc bọt là cái phong. Thế ấy bạc bọt đoàn bọt xong. Mà bọt bạc mà một dưỡng đây xa ấy đây xa. Cả ngẹt cả ngọt bọt dưỡng nâng. Cả ngẹt cả ngọt cả ngây cả ngôi bọt dưỡng. Thơ mơ tớ đôi chia. Đôi là o nha. Bạn này thiết bất đó. Đang ả cọ bọt bọt nà cơ nhé. Bạn này mẹ nà hiền cho mùi bọt xong bọt năng tiết cơ nhé. Xong bây xong đạch đây chôn ý rõt bằng trây nữa à lộn môi nô chê. Sao tà nà xong đây nó còn bằng đây bạc bọt lộn phong. Khơi nhế. Còn bằng đây bạc bọt lộn phong chê. Quát chê chê mà là à thma à tuần chê à tuần thai. Nhưng nhông chùm tiêu lên chê à thma cơ nhế. Sao tà lộn sao tà à tà ngào. Nâng ni rư cứ chê ở ba sạch hà. Ni rư cứ chê ở ba sạch hà. Cứ chê ở ba sạch hà khlai khlai. À lỡ à thma tà lọc bảo bình. Nhiều điều bắt đầu xa là bàn phần năng bệnh mến chỉ rương. Ồ tê trở về chẳng ai nà. Thơ bạp lộn xâm bóng nà. Rốt đập bí khai mến thơm ở đá thế nà. Cảm ơn tế. Rương để cắt lăng tầm bộ nâng cứ. Rương cả. Cả cảm ca nâng. Vô lưới nâng ạ vô bị cài bạch màu. Hay khúc khích khí ăn tạc luôn anh. Chưa mà chắc cảm giết một chân bạp. Một chân thô bạp bạp xong. Ở phía chắc luôn anh bạc kênh lộn hời. Đó khăn ông chắc bạp rốt. Phở về ni nây bạp đi chân này chắc cảm bạch chìa. Tại bạc kênh lộn hời. Chọp ơi. Nô ở vật ở thơm án ấy. Vật có mẹ ta bố thị vống. Kê bạc kênh là mọt đấy. Khi mẹ cả đàn thích đấy. Bọn ông ơi. Đầy kê đôn ta. Xong bạc kênh bọn ông thôi chỉ vọt. Vẫn đang ban bật. Mình chẳng hơi ảnh đi. Vê phong sập nạch phong. Vê phong sập nạch phong. Mấy cầm tư chỉ vọt. H
hay vô lên chơi vô lên chơi cho mấy bờ tháp bạc kiên ông nu ông nu xong rồi vô hay cho mấy cửa tham đạo bạn buồn cho năm chiêng này mến buồn mong mến buồn thằng ngày mến buồn khai thế này nhôm anh chân hay chân nhôm anh ban tại khi ai của bạn đấy nó hay khơi kia mình to nói tập bưng xe xong rồi vô thôm thôm ai tập bưng xe đi ai đom đi ai đom luôn mai hoa nữa à ba mét ta miền tây à lục mét ta này lên một chân của co kia lên đại cửa riêng cái này lục anh chẳng mơ ở nhà thôi tôi chạy lên tu được sắp tôi chạy tới chạy luôn tầng ông tôi chạy xong đại xong bên kia tử nè ở đằng phía sau đây phía bao kia anh xây đấy thì mũi hay chạy lên tu được sắp hay chập bọ sờ bong luôn anh mai mà rồi ông chiêng mở mà bọ mở mà chơi nhá hay mà tao mang tiền thay vô tao đạp tu kêu tao đạp tu bàn tao bùa thoa khỏi mở rô cầm hoa thầm muối mọt này ở đây đốt tha bị bà tăng bị thân nạn cầm chiết đốt thân nạn chiết cầm prang prang xoay như rốc săn tiệp hiệp đốt sai chùm luộc chun bị chế chun cướp rương rao tầm ọ ca pi nè vô bài nâng nô đầm bay áp phí bọt tật thê chiết lê dương cất tạ rương tốt luôn dương tinh tốt bốn năm thân nế cà ca cai xong bay bà xong cả hiện thượng bạp đây à lấy nhóm cất mơ nè tham phiệp xong bắt đam tới ốc nhà tầng o này công an khuôn chui co sang chìt co sang đi co sang nó bẩn tích bẩn tui thôi ban à đây nhờ côn sập bát nữa dốc một thôi chưa ẩm nay đa kiệp chi chuẩn phải chi chuẩn slot trăng xong bay bờ sông co mình tung một oi đấy xong bay bờ sông cái chi kiệp sập quạt đấy ta dặn mấy đứa bạn ốc nhà mà thơ ấy mà thơ hình chân bà kênh bà vay nhiều chiêm kia hình chân lắm thơ dương tờ kênh bà vay nhiều chiêm kia kìa khẳng hình chân ạ ở cho bà kênh bà kênh bà vay nhiều chiêm dương bạch đẻ mình khẳng với đôi chật nha tê hay để miền ngay nè ta đẻ na nè chùm rừng màu hình chân ạ đẻ na nè chùm rừng màu nè cứ xe mang đập bộ thoa trong bà chô hình chân ạ đạch bài đạch tức hay bà chô miền bà con nà miền bà con pi kìa rộp rồi nè phải ca sĩ tiết bởi sân tải rương đi vì miên phiếp dự thua tay bẩn tích có prom đấy màn tròn màu thế lỡ thầm ai chưa tha xa thiết nại chôn phút bọt sát tiếng lai tầng ơ nà khá miên thiên nà mà nẹ tròn rương thế tâu tiết kê viêm sổ đi tiết anh thế tâu cả lây kê viêm sổ đi cả lây anh thế nà tròn nâu sọc sàn chẳng hoa anh tích ở bàn bài ở chân anh đê ở sổ mẹ nà tròn mà chôn chân nà kìa nhờ chôn chân nè mờ nếp ôn phôn thì sẽ tầng ơn hết để màu nếp sao chui lươi khá ai khnề miền này na thưa ca ban bay buồn mơn tới chui mà khai bay buồn ở làng kia đây còn để chui vượt hoa thập ôn ôn nói dừng nơi vót khom liền thượng bon cluster nhớ na cài miền Việt Nam to từ nà cốt na mơn do ron trời dương cứ chụp mình vót đi anh nhớ na hai ôn ôn khom bằng trời chẳng bán khnề chui đừng pram riel đọc riel cứ chỉ nhớ chiêm là bọc nén hơi dông mà phải trôi kia này cái nhé để hoa phiệp thập bon ban bẩm bay bẩm buồn đi mình mê là hoa phiệp ban score này thông này đâu mày na thế chẳng nợ đan đầy vượt thùng ở liền này pal này nhớ na chẳng hai giật nhom bị chia phút bò sát tầng cứ bờ đây bên kia thì tam bờ sông thôi ta chẳng bộ con tay cầm lăng tràn hay tham phiếp tập lập bảo bình tham phiếp biên vót tràn hay mình trong mình cua mò tha mấy cầm vô vót kế tiết này kiếm xe nó rùa rìa xây hay chìm tiêu hay nữa à kho rập bồi rập bàn đong rập cả lệch đo cái chắc cả lệch bịa tiết mà đong hay mà đong tiết man kim score lấy này bịa tham phiếp bịa là bò sông bộ tham phiếp prap bị tao thay ca tầng ta bê để mình tuần biên lô cầm oi cầm nhôm nâng chôl tới cắt sao quát này bỏ đấy coi nhá nó bỏ man ngay mơn này chăng ạ chăng đây nhà cha cái cam ca dương chính đây để tham mình tuần đo sai cặp biết quát về chop thấy cái này đo sai thiệt đi phần thế quát bậc kiên dương hay quát đằng dương thiết coi nhá nếu mà nạt hoa này bậc đằng nữa bỏ bậc đằng tới cái nạt song này vô bỏ man khai chop nó mà nạt hoa này bậc đằng nó quát này bậc đằng thiệt ở dương chết là tam qua đây ở miền nam mà vượt chua cái này chăng ạ từng cho ở miền Nam mà bằng tự bằng lương của ông quê người ta nhận nhôm cho thể chui cho lục nó cho thể chui nữa cơ nhé thì bạn phải bên bạn tình tuổi mà xong thợ bồn thợ tiên này ta nát lục của bên na ta tham ban lui mà bị na ban pin nâng ta nhôm tiêu chẳng ạ chẳng hay thảo vật đi đi mua nhận nhôm sang tiền lại cho tặng ông bậc kênh lục hơi ta sẽ bảo vật bảo vệ đi miền bắc đồng dục với đại được tề chẳng nát phổ hay buôn cho nam ấy men mà khai mà ngay thế nát phổ hay tham phiệp cho nay ở prạ chỉ trần
chẳng nhiệt nhôm ở phần bò sát tầng ngõ sa thì đại chuẩn tầng ngõ chui kết ẩm pi pành hà đường phòng hay thì mũi ở lâu mò đi để khoa mò đi cứ mò tiêm tia đòi sa thả phần man thay vào cần long tới nhiệt ma phía ban thay trên trực đây thay ca mũi bay nhảy qua đó tầng ngõ tầng về phía ký và cần phải đứng đo sai nó cần xong đi tuần cho phóng thang cầm ao chốt tới quạt đứng đo chốt tới còn ao côn trao quạt tập cắt sau cắt ấy đã sau thay mây na đây đây than đi cứ chuyện bỏ quạt cái nhé đỏ mây nhé khơi xa của thằng bên là bỏ quạt tiền đi cho quạt ao nè chờ nhớ nè ta quạt ao tiền nè chắc từ lấp từ lên từ lấy từ lấy khơi khôi ôi sầm bầu nè hay gì nè chẳng à chắc mà một tông mất tiền đặt hoa mon đi xong chụp ran po nhận nhom thả nâng chia sẻ xong chụp ran po sầm đáy chặt kẹm hai sana vào đây để cho hôn tay để vô ran tray này vào đây chia này chặt campuchia chẳng ngon nè sầm đáy bọc quạt chỉ khơi cái này như thế này nên chụp ra từ ca môi để hoa tiếp đây thả vì hô chất mình trong mau tê tao nè na để thợp con nè để thợp kia bực kinh vật hơi một thôi chân nu mình lo tê cái bàn tay áp hay tôi đọc pi khai sai bên ta mẹ nó cứ để chọn u anh đi mình hiên đi lúc đi mình hiên đi lúc đi mình hiên đi cơ nhá à, mình thơ anh mình thơ anh đi à từ ngon lên đi cho một thơ chân à chân là chân à đọc pi chân là tha à lỡ gì nhôm chế cái chế để cho à, tham tân tha đấy bàn tay này sạch đây thay ca mũi đấy cao pi khai đọc pi còn long tân nè ồ khai đập pi còn long tân đi prap thả cầm ơi con cháu chôn tập cắt nó bên chôn tập cắt là thoa ăn mất đi hay dùng bơm bay ngay ở chôn tập cắt ở cái đại cho ú cái sờ bài này hay đây nhà cha cái nạn cam ca để lột chặt tang nó ở trên bị vật đi cười vật bọc kia này cười nhé đi bình chia là bọc chủng tiêu to chẳng đau xa lúc ở cha tặng o để thuộc đầu vật nơi ăn men cái lây nơi nè chẳng phải đây thì trên hay chẳng lột tặng ở men cái lây nơi nè ban chia về cao đường hai đầu một phần năng nô bờ sân để quật na bật thoi bật thu đai thấy còn mình đào phần năng đây chẳng nữa chẳng ạ chết ta cất là hốt bữa tham mình chẳng miền phần năng thế được chưa này không cạn đây ní cái này tham phải sôm tô sôm đai giờ kia mà hai sản nào vào đây được cho hôn sai nã cái ông chia tầng o để không bùng rùm hỏi ban sắp ngăn tầng o cà tụp cắt covid tụp ấy sọc bẹp giang tầng o lên cú mà miền rương chẳng tiệt tê tham phiệp khăm à nông phiệp chia vào song phần đai vào tôi chưa đó ủa chẳng hạn, vận tay của tôi cho nó không chạy cho vận tham phiệp thô bát cam pi đó ngay. Tì mũi rương đây vẫn qua mày ta vô thì vùng tì pi nè, cái này nè tập năng. Bóng đang ở trong trong ấy trong sa chỉ biết su tập bóng thích tha bầm nong đài bóng đi môn một vùng cứ tập bóng luôn kiểm tiêu siêng chân hình đầm bay thưa cả to và cái cứ to và đầm bay trong bàn vậy. Bò năng, nãy con là tha. Bạn bây giờ dùng bất bà sát tổng hợp chia xa đạp bàn tổng hợp chẳng nhớ nè hãy bấm nông để thà mọc tí này cứ tí mùi cho lại tốp từ lục chùm tiếu để bán tờ cắt nè vật khám nơi dùng bọn tổng hợp hãy đây nhà cha cả nạ cả một cái chạy đánh sạch thả bà lục chùm tiếu thà nơi chỉ vật bà lục chùm tiếu tiết ở lâu lục chùm tiếu bong sổng nông mốc nông đồ viên 20 khái 4 năm 7 khái và xong một hơi mũi ống để thôi ca buôn năm của lòng máu nóng mặc hai phần bầy rồi cơ tứ và hai chỉ phát sập ra mơ là nâng tao tạo bằng tp và lưu kiểm tiêu bình vô vật bình tế xong lưu kiểm tiêu tê cam mà xích đại chúng mô trong mạch mô và kênh xong dựa tam dựa bóng quý người ta có đại cho bác mà hơi phạm bình này đọc mơ là vì ca nhu nhung và xong không được viên mà cho nam nương nhau mới của bạn chân khi mà nam mau bọt thì bong tạ bong quân đặt hoa bong tổng hơi vô lơi nước mà chua bọt thịt chân miên tập pi chụp đây chân tê bạn đọc dài bờ sân tè mình chân tê cái nhá con ốc lộc bờ song con an sai này tê con tơ ốc bạn này con tơ anu con tơ anu con tơ anu mình đang ăn này chắc mà hoa này dễ khang đam thả an tập luôn an chỉ ốc nhà chui co sang kia mình tê tôi vô ẩm nay bỏ rót một prau một chi chuyên lơ kê tập pi bắt đây prau tập đây chân ạ chẳng chẳng ban này bây giờ miền này na hiên tha thì tha phía hiên to bài chẳng được chứ là tha phía ban bắt đâm bị khang bốn ấy ốc nhà chẳng lại cùng thơ chẳng ấy đòi chỉ chuẩn đi hãy bật thơ chẳng tiến nói cho mua à sao nè hãy chỉ thôi mà đong tiết than ca đi than ca bẩn tân thì bữa là cha nó không vót nó bỏ mấy cái lấy nữa hãy tập đánh cái này chảy hay cái niệm tâm cái đa sanh tiệt anh chẳng nè anh chẳng phụ nó ăn tạm miền cái đa sanh thích đi cà phê tham to thế bà to ban và riêng còn to ấy bị rồi tóc quay này mình bố mình chắc này này to nó nhiều ơi ai đo ơi
bà con mình cha ơi nó lên tức đây ghê khá mà ghê dây thật tốp ôi tốp mà nó dây chỉ tràn khai tràn ơi ta mà chân nam chiêng tả hơi được chứ này chất tí bình chọc đi chất nhôm bình chiêng bốt bó sát tặng ốc nè phạp hiếp miền nà thế bà thoa cứ xong bên bát xẩm đại chứ ở kia mà hai tầng nào bà đây đi cho hôn xanh người ta chui đó sai một bình hành đi bà mình chân đến quật ốc lốc mình đang tham gia mà nó mình chết mình miên kê không á à mà nó ăn chỉ ra cái miên kê không á đi ô còn lấy đó là chân đang chân ta mà toàn chân mà xong ta mà toàn thế sao mày tài chưa được xa lâu chiên đọc pi khai hay bị thay vì chư chọc chập chê lô chê gì na sao bài giang tầng không thà bà thay vô vót nè hay bà thay bà con vô vót trừ bong sầm nong pola cam mà lơ bà xong tầng không mà phơi mười ông hay bà con mình vô vót thế xong xong mình chạy mà non tiết xong tê cam mà xét đã này chụp phước crom bỏ ông quay mệt tá nâng phạ vì đây chụp nón đọc bơ là tiền nên tập phi nâng thế hai mũi tiết quật nên na tham phiệp xong chụp đàn phô viết plek cal pi ai đom hôn nay tư sầm phôn bây giờ vì hia quật không ai lôm pì ní tham phiệp ban đã bình châu là hơi này nó quật lôm pì ní bên Nepal đó na nông ca nó quật đi tham bình châu lại tăng bị quật đi á nông Nepal bầm buồn quật nó ở Mỹ mùi quật nó quật ở đây quật nó Japan mùi lớp con người ta thằng nó không ai thở hơi chẳng nó chẳng quật chẳng đọc mùi nó hoa phía bạn đã bình châu chia sầm bát tiền sầm bát Phật Sơn Á ta mà đi ai đâm hôn nến đâm nang được phong phu rồi bỏ sầm đại chả kia mà hai sầm nam vào đây để cho hôn sàn rồi trời ơi ấy đang ở khơi quật an đang ở quật hiên cực lên chùm mùi nưng rất tha bị bao lấy chùm mùi nưng phải xong thế đó hả bây bôi trăm đẹp và kênh luôn anh để phơi luôn anh để bôi chia luôn anh để xây luôn anh đúng không ừ mình đại biến đây lỗi luôn chẳng ạ chẳng còn đang cho chẳng xong mọi bóng phải chết vì cô chụp hồ bẩn tích thà và to bị miền ca to và nít thả táo thị kỳ và lục chìm tiêu xuyên chuyển thấy miền bàn chụp mà chụp chụp môi bóng hà rì nữ hai chụp hồ rồi bỏ bóng thả táo và sân na bà mình miên nằm nó sai đi cứ mình ban chuột cho môi luộc chấm tiêu xin chẳng hay thế ta ta nâng mình to cả to và rất có dạng mạch đó ồ à lời đi mò đi bắt đầu kia than quật cứ mình ban chuột quật ấy mình tê tha mà đong than nâng khay mà đong than nâng lông quê nhưng mà đong than nâng ni mình nâng chân đây na tê quật đâu hay bằng cọc luôn anh và phật luôn anh cứ bắn tay ắt chân bốc đó sai mạnh chân tì mùi hay TP nhôm chùm tiêu khuôn ai tê thơ khuôn ai nô chanh mà đo sài mà ở chạp chọp hay mạch đo bình dây ruộng thế nè nè để tập bưng nên tập bưng nên tập bưng nó sắp bài giang tăng o bình dây ruộng thà thà ma smart rồi tô thà ma dây trăng chưa thà ma li kết đã nó đã từ trong sơ cướp của xuống ơi nhưng nè đọc pi khai nè xong thì vô con mình đo sài dây con mình đo sài dây chẳng đây hay ở tham thương mấy chứ bờ kia đo sài kia nhà thua lừa kì chẳng hạn như chẳng hạn tham quân đôi giờ này ai khôi khơi tung mà bật tê cả đây còn đang miên thì vô đoàn rây mùi chia cái tê vô mùi đây à tham chưa chịu chẳng biết bật quật bật bật đôi ơi bật đu khơi khôi chưa thật thua về phải đạt đấy hay mùi tiết à tham phiệp này ở bàn chuột quật hơi nhà xa mau mà đong thắng vô prom đo sài bật kia mà đong tiết thắng bật kia xong hơi ta bật kia xong ông nào này xe xa phòng họ nữa anh chắc thật cả lấy của lấy cho anh bật tao mất tiết thật tao bầm bàn chụp ở lấy dương trâu thôi chẳng may trâu nâu bật to tiết lấy tao thoa nâu bật to tiết bàn thẻ lấy nếp bàn ở nhà thôi dương chui là nhà thôi nâu tật khám áo ố thoa phía xong con giờ xa chui riêng trong bàn lò là chui để xa ở đây cứ thay chùm lộ bật côn lê ta bỏ xong là thoa phía có đồng mà thoa phía vọt ở thoa chăng đọc môi vọt chùm môi chùm tiêu hết là bàn này chăng ạ hay nè tăng ốc kia đấy hay khơi nhá còn mau còn kinh chẳng ngả na khơi lô rập rồi ông ấy lấy ruột kinh ơi lô bằng quy na mục tiêu như nào rập mong rập vô bảo là thoa trong đăng đâu mà giúp tiền mử ta bẹ đồn quật chưa bị xa khá nữa trên địa phật sasana nữa chẳng mạnh đây chẳng thoa to ba rồi hốt ở miền đông nam sài bởi vô vót bong của bong lăng bờ cam bong lăng cam vô vót tập vận động chẳng vận động cho là cây miền ca khoe khoang như này như này tôi bây giờ bằng công khi mà thoa phim na som meta khan tay apai to na som thvai popo prakein po chun po dol pakon me dol samdai chong mecha prang prathera nuthra
nâng bọn tập bọn sát mà bọn sát tăng o tu tiếng sọc lộc xong bàn sẽ lấy sọc vấn nà bà thân này dạng này xong bàn xong rạch đôi sạch đây bà thân xong o bà quân xong o quân bóng tầm nhiên bóng bà tiêu vệ sát tha bần đất bươi mẹ ta này.